Kuv tias luag txuas cav os, mov caws zoo nkauj, ib xyoo tshuab qeej los cuaj rab, ib xyoo nrauj cuaj tug nyab. Luag txuas cav ntsuj mob zoo nkauj, ib xyoo nrauj cuaj tug vau. Mov caws niam mov caws txiv lawv yog neeg muaj thiab lawv yog neeg siab zoo, neeg muaj nyiaj muaj koob muaj npe. Tab sis mov caws zais ib lub txiab tsis pub mov caws txiv paub. Mov caws tias mov caws niam paub xwb. Mov caws mus kawm ib co txuj ci kua txuj kua pias. Mov caws kawm qeej tag, kawm ntaub kawm ntawv tau ntiav maj ntiav xuav qhia ntaub qhia ntawv tag, kawm khawv koob kawm hu lag. Mov caws mus kawm kua txuj kua pias. Kua txuj kua pias mas yog hais tias muab pleev kiag rau ces tib tug ntsej muag ua pob ua hlwv ua paug viag ua kaub puab kaub lig, tes ua paug viag. Tab sis nws da dej tag mas nws zoo nraug heev li. Nws kawm tau los ces nrhiav ntsuj mob. Ntsuj mob yog neeg muaj nyiaj neeg zoo nkauj, nrauj txiv coob. Ces ntsuj mob hnov luag txuas cav mov caws thiab xwb, ces nkawd tuaj mus sib ntsib ces, koj mus dab tsi na leej nus? Ces nws thiab qees li, tuaj mus dab tsi os? Leej muam, lawv cav ntsuj mob zoo nkauj ib xyoo xaws lawm cuaj daim tiab laug pau ib xyoo nrauj cuaj tug vau na. Kuv yuav mus xyuas thiab zoo nkauj npaum li cas na, pes yog nrauj txiv ua luaj na. Koj ne, kuv los kuv hnov luag txuas cav mov caws, ib hnub tawg qeej lov lawm cuaj rab ib xyoo nrauj cuaj tug nyab no. Mus nrhiav thiab yuav zoo nraug npaum li cas ho yog nrauj poj niam ua luaj na. No koj tawg qeej kuv saib saib. Los, los nroj los tho, los kiag peb tug pas nroj los tho, muab kiag peb ob tog xov los khi khaub lig kiag rau. Mov caws mam mam tawg hauv av ib caag vaj zuj zus, tawg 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 tawg, dhia rau saum peb tug tswg nroj, mam mus tsuj txoj me xov khaub lig ntawd, tawg teeb tsuj saum txoj xov khaub lig. Koj tawg mas txhais mos nyoos saum peb tug tswg pam phab ntawd. Ob, sawv qeeg ntawd lauj. No koj tsis ua paj ntaub kuv thiab. Muab kiag ntaub, muab kiag xov rau ntsuj mob, ntsuj mob mas tes laim mos nyoos rua tshuab nto, ib pliag ib tsau, ib pliag ib tsau. Ob, ib hnub ntxiv lawm peb saud, ib hmo nrauj cuaj tug, ib xyoo nrauj cuaj tug vauv tiag lauj. Nkawd tib qawm ua neej los nyob, ntsuj mob yuav txim thiab mov caws pom yuav nrauj ntsuj mob, mov caws yuav txim thiab ntsuj mob pom yuav nrauj mov caws ntxiv. Ces muaj ib hnub ces ntsuj mob, mov caws khwv tau tswv yim. Ib hnub muab kua txuj kua pias los ib kis tes, ob hnub los ob kis, peb hnub los peb kis. Ces tej kis tes kis taw ces ua paug viag, pob ntseg ua paug viag, ua lwv, niag lub lwv paim paug ua kua vaj xiv xiv duj lawm tas hnub, plaub hau hle tag, ntsej muag mas ua pob khiv noj khiv kaw. Niag dab dab tuag nas lub niag tsis mas tsis pom ntsiag, mos ntsuab thiab muv thiab nkawj thiab ntab ya ntoo nqeeg. Ntsuj mob muab nyiaj qab nas qab pha, nrhiav xib fwb nrhiav kws tshuaj kho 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 tag, ntsuj mob pluag. Ntsuj mob dhuav mov caws, ntsuj mob yuav ntxooj mov caws. Ntsuj mob hu kwv hu tij, tuaj haus ib las yeeb rau kwv tij neej tsa kev tswj kev laus haus. Zaum mob pem tias tus mov cawm no tsis zoo lawm ces tej zaum kuv yuav nrauj koj yog tus thib 10 na. Thiab koj yuav hais cas? Kev tswj kev laus nug tias nyab yuav nrauj koj thiab koj hais cas? Kuv ces txog txij no ces yuav tuag nrauj los nrauj tau los mas, nkag tsis tau ua tsis tau lawm ces dab tuag ces nrauj los nrauj thiab tab sis mas koj ntsaum mob rhau cuab yiag dej, ntsaum mob ua ib lauj kaub mov, ntsaum mob tua ib tug qaib hau tiag tiag, kuv tag qeej ntsaum mob tag zaum kawg ces kuv yuav mam nias tes rau ntsaum mob. Ua puas laib li na mov cawm? Nyab, koj puas ua li, ua li kiag. Ua li mov cawm kam ces ua li kiag. Ntsaum mob rhau cuab yiag dej, ntsaum mob ua ib lauj kaub mov, ntsaum mob tua ib tug qaib, mov cawm nkag kiag yias dab tsuag yuag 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 tsuag tas, nkag kiag yias nkag kiag yias cuaj yiag yiag thib cuaj tom pawg los plub niag ntshai ntxim mus zuag plias, nyuaj niag ntshai muaj xam leej txawv ho me plaub hau dub nciab ntaug lees ntiv tes ntiv taw kheej dam o zuag plias coj nphaib los pim nphaib. Mov cawm los tawg qeej tias ntsaum mob tsis tas qab xaib mov, mov kub hnyiab lawm. Mov kub hnyiab ces ntsaum mob, mov cawm los muab lauj diav nyom kiag lub lauj kaub thooj mov ntxeev los ua kaub puab dub nciab lawm. Mus lawm koj, koj yuav nrauj kuv ces nrauj. Lauj kiag ob lub xauv ncaim tso plhuav rau, lauj kiag ib nkaug nyiaj tso plhuav, ib nkaug no mas 10 tsob. Ntsaum mob tias thov ua lauj kaub thib ob rau. Ua lauj kaub thib ob los ua lauj kaub thib ob teb ntsaum mob tsis txaib mov cawm lawm, ntsaum mob rau xiab ntxo tig mov cawm. Ntsaum mob rau xiab ntxo tig ces mov cawm tag qeej tas los muab lauj kaub mov nyom kiag qab hu lauj kaub mov txiav dawb paug ua kaub puab. Li no los thawj lauj kaub twb kub hnyiab ces nrauj, nrauj twb twb li. Ntsaum mob hais tias, Yes yog mov cawm yeej tsis kam yuav kuv mov cawm xim kuv xwb. Cas hnub no kuv muab nyiaj qab nas rau qab pha los kho mov cawm tau peb lub xyoo mov cawm tsis zoo, mov cawm da cuaj thoob dej qhuav xwb mov cawm cia li zoo. Mov cawm yeej tsis kam yuav kuv xwb mov cawm thiaj txhob tsum ua li ntawd kom kuv dhuav, kuv nrauj mov cawm tsis tau ne. Mov cawm yuav nrauj no ces mov cawm cov nees xeem xab nas ntawd, peb tug nees rau kuv twb txiv, muab ib vub nyiag ib vub kub tuam ces kuv mam mus. Mov cawm niam thiab mov cawm txiv tias tsis ua li os, tus nyab no los yeej nquag yeej zoo, txiv yeej zoo tim, mov cawm thiab tsis ncaj tiag. Yog nkawd rov qab tsis yuav, yuav ces mus xyuas neej tsa, xyuas neej tsa txog tom neej tsa ces lawv lub niag zos no ua lub niag hav, tab sis mas txoj kev tav hav tav toj pheev toj tim no mus, mas mus nkag plaws rau hauv zos kwj ha ces muaj ib co cav, cav ntoo txoj thiab cav dab tiag txhib khuam no ces tuaj ib co pos kub yag ntau ntau hauv, ces hauv khoob. Nkawd mus txog tim no ces nkawd muab nees zais tim no, muab kua tsuj kua pias pleev rau, muab khaub ncaws lias nyiaj lias kub zais cia. Ces ntsaum mob ua ntej, mov cawm lawv qab tus niag yoov ya ntaug nqeeg, me thiab muv ya ntaug nqeeg lawv qab, nws tsw tsw pos tsw lwj, pob ntseg ua paug vias, plaub hau mas cam kauv paug dawb paug, yoov mas ya txheej ntshua lawv qab. Cov nyab tias, Vauv ne? Vauv lawv qab ntawd, nws ntawd ntag. Ntawd phauj ntsaum mob, Tej txiv nram ntej zoo nraug, ntej zoo nraug txaj, muab ntxuag tas tam no mus yuav tus niag txiv qias qias neeg li ko, txhob hu los tsev os. Nws nyab ntawd tias tuaj los yawm vauv cas tseem yuav hu thiab lauj. Ces tes pom kiag qhov ncauj. Muab mov cawv tav rau tom nkuaj tshis lawm xwb. Ces cia ntsum mob mus tsev xwb. Txhob mas lawv cem tsaug zis lawm, niam ntxawm txiv ntxawm niam loj txiv loj lawv tuaj cem los ntawd. Ces koj yuav xuab los, tej txiv nram ntej zoo nraug txaj ces koj yuav mus yuav tus niag txiv mob ruas mob lig, muab ntxuag twb os. Tag kis tab tom lawv muab lub ntee tuag pem, mus xaiv pem ces ntee tuag pem, cov txawm tsis zoo npaum cov qub los, noj nyog nyob nyog, ntsej muag du dais, tus niag no mas yuav tsis zoo lawm. Tag kis yuam ntsum mob ua zam ntsum mob nrog lawv lawm. Tus nyab ntawd nyob tsev, pom mov ces deeg pauv deeg pauv, qaib lawv qab qaib dhia dhia mus thos kaub puab mas los cuag kua txob ntsis. Qaib dhia mus thos kaub puab thos kaub puab, mus txog ntua, dej ploj ntais nrad lawm, da dej tsuag tsuag tag nrho, muab kua tsuj kua pias nruav tag nrho, muab khaub ncaws lias nyiaj lias kub hnav kiag, ntoo kiag lub kaus tseeb, xyab qees lias mus txog ntua tawg qeej piav yeev puag pem ntees. Yuav txiv mas yuav tej tus zoo li no pab, yuav tus niag nram tsev mab li mab tsuas li, los tsawv na. Tus mob nyob tus mob, ces yuav tsaus ntuj rau, ces mov tsev tawm khiav los lawm, tus mob tsis niam tiv tas mov tsev los lawm. Cas tus me tub hluas pas tag lawm koj tsis caum qab na? Ces mov tsev los tsuab qeej txiab qeej lias pem roob los txog no nram kwj ha ploj nrad tus nyab. Ntxawm tej mus xauj cov hauv qhov cav mus no cas los da dej, los txog ntua muab kua tsuj kua pias pleev kiag ntsej muag. Ces nws khaub ncaws khaub hlab txog tam paug no los hnav. Tas tus niag deeg pauv deeg pauv, mos ntsuab ya ntaug nqeeg lawv qab los rau tom nkuaj tshis lawm. Hmo ntawd lawv ntuas ntsum mob ib hmo ntsum mob pab tib xes tsis ntxauj li ntag. Tag kis ces lawv ntim tib pob mov qhuav xwb, tib tug qaib ntim xub xwb. Tus nyab ntsawg lawv xa tawm ntawm zoov ces rov tom mus txhob tuaj li os, rov tom qias neeg koj mas nkim lub zog tu luaj lug. Cuaj tus txiv kaum tus txiv muab ntxauj tas ho mus yuav niag txiv mob txuas zoo li ntawd. Tus nyab ntsawg xav tias mus tuaj yawm vauv thiab phauj ntsum mob, mas cov niag txiv laus tsev tes pos ntsawg qhov ncauj, cas tseem yuav xa thiab lauj, tsov tom ntawd xuab luaj li koj. Nkawd mus txog no nrad ces npaj ntawd kua tsuj kua pias muab laub nrog dej mus, da dej tas nrov, tes nruav taw nruav muag tag nrho muab lias nyiaj lias kub hnav ces niag tus nees txiv tus nees ces niag ua ntej tsis lawv qab ces nej ntsia saib nkawd tawm sab tid os. Cas hnav lias nyiaj lias kub zoo nkaus li tus uas nyob pem ntees ntag. Ces ob niag dab laug los, peb txhaum lawm lauj. Ob niag dab laug mam los tso nees hauv nkuaj caum qab mus. Mus txog ces Ntxum Mob muab qhov rooj liaj kiag. Ntxum Mob mus ua hauj lwm ces mob ces los qhib qhov rooj tuaj dab laug. Ob niag dab laug tuaj, yawm yij, koj tu siab rau peb los peb ua dhau cai rau koj los tsis ua cas tsis ua cas. Ntxum Mob tso plhuav hauj lwm ces Ntxum Mob ev kawm lawm. Mob ces los mam los tua qaib, tua qaib, tua mov rau ob niag dab laug noj. Cas qhov ntawd nkawd rov qab los twb yuav tau ntawd ces kuv cia li ncaim lawv los lawm xwb. Yog nkawd lub neej tom qab no cas dab neeg no los txaus li no.